Saturday. I hope you had a nice week and that it was a good one, a productive one. Mi ta sigur pa tur e maestranan sigur e tabata un dushi siman pasobra el a caba cu vacation, pero also for the children, right? Aunke mi ta pensa, dependiendo di edad di e muchanan, si nan ta generally excited pa vakantie of no. Mi ta kere ora cu bo ta chikito, vakantie ta seem like a very long time. Anto, yeah, esey por bira un tiki laf at some point, no? Porque bo friends, unda tur bo bo buddies nan ta, pero no worries. Ora cu bo bira mas grandi bo lo realize cu it was good time to take a break. Mi ta spera cu tur hende ta safe den e cuminsamento di weekend, anto continue to be safe. Mi sa cu there's a lot to celebrate, pero just be conscious on the road, kora kico nos a papia siman pasa. Tin ora nos actionsnan por tin un impact riba other people's lives, anto tin ora esakinan por ta hopi severo y catastrophic. So, let's just keep in mind how we behave and what we do, anto make better choices, right? Anyways, happy Saturday again. Mi quiero bisa un danki to my awesome sponsors for allowing me to talk about whatever I want to talk about. So, danki na CeraVe and Crest. I appreciate you. And of course, to Kula Fam pa hasi Sincerely Carolina possible on air. Si for whatever reason bo no por sigui follow episode na radio, do not worry. E episode aki ta live awor aki riba Kula FM su YouTube y su Facebook and Sincerely Carolina's YouTube. Y si bo no por sigui escucha awe, e lo ta available despues for rewatch y tambe of course e lo ta available riba Apple Podcast and Spotify. So do not worry, mi ta spera cu e ta insightful episode. Awe nos ta bay papia un tiki di importancia di spending time with children. Pasamento di tempo eigenlijk entre famia, vooral durante e temporada di vakantie. Anto e impactonan y eigenlijk nos lo papia un tiki di e overall situation awor aki den nos hubentud, tanto kiko ta cosnan cu ta besta con voor, anto con un fundacion manera 131, Telefon pa Hubentud, ta trahando riba takel esakinan. Tambe mi kier a bisa ku pa esunnan ku ta bezig ta wak mi live, mi tin e shirt di Fundashon Kontra Violensia Relashonal bisti, pasobra mi ta bai volunteer later. Si boso ta skucha Sincerely Carolina boso sa ku I love volunteering, so of course I will be doing that today. Mi tin un amiga ku a bin for di Hulanda, shout out to Marilyn, anto el a bisa mi ora mi Aruba e ke bai volunteer, anto mi a bisa perfect. We have a date. Dus si bo wak e hendenan di Fundashon Kontra Violensia Relashonal riba kaminda, please tene pasenshi, no pita hende, they are doing something good pa un grupo vulnerabel i abo por aportá si bo tin 25 sèn, un florin, sinku florin, whatever bo kier donate. Alright, so without further ado mi ta bai laga Sherman introduce su mes, personanan ku no konosé ainda and even if you do already know him e por refresh your minds. Hi Sherman. Hallo hallo, bon dia, danki pa e oportunidat pa ta presente akinan na Cool FM. Hopi contento pa haña e oportunidat pa por papia ku abo komo persona pero tambe tur hendenan ku ta skucha, ta listen, ta partisipá, ta wak. Anto esei ta hopi leuk pa haña e interakshon ei. Yes, awesome. Alright Sherman, so konta nos un tiki di Fundashon Kontra Violensia Relashonal. Mi ke men, oh my gosh, bo ta wak? Asina mi ta bai. Mi brain, I cannot multitask. Ayera mi a ripará esei, although mi ta keda bisa mi mes ku mi por. Mi ke ben telefon pa hubentut. Mi ta kere mayoria di hendenan ku ta young adults, I wanna say, a crece cu e number graba den nan cabes. Mi ta acorda cu ora cu mi tabata hopi young na school, e tabata un very active campaign, anto mi no a lubida nunca mas kico e number un tres un ta. Pero por ta bo por conta nos un tiki di esaki, anto eigenlijk kico tur ta, ta, ya, eigenlijk boso fundacion su goal, anto kico boso ta bezig cu nele? Ba, Telefon pa Hubentud ta un telefonische hulpverlening, esei kermen ku door middel di un telefon riba un manera anonimo nos ta papia, skucha mucha, esei ta e trabou. Hopi bia ta wòrdu pensá ku nos ta duna bisa òf laga sa kiko nan mester hasi, esei ta inkorekto. Nos ta papia, kombersá ku hóbennan tokante di nan emoshonnan. Anto emoshonnan por ta hopi divers. E yamadanan na telefon pa hubentud tambe ta hopi divers. E por kuminsá na un kombersashon tokante di puppies, e por bai te na abuso, e por ta tokante di amistat na skol, e por ta tokante di tèrmento den bario, e por ta tokante di divorsio di tata i mama, e por ta kalke otro kos. Nos ta kombersá ku e hóbennan anto laga nan sa pakiko un. un situashon ta asina i kua opshon Aruba ta ofresé nan akinan. Ya, anto esei ta eigenlijk e trabou di Telefon pa Hubentud riba un manera anónimo. Dus esei eigenlijk den hopi kortiko esei ta kiko nos ta hasi. Kon e ta bin dilanti den un yamada, voorbeeld, un mucha ta yama anto e ta papia, e ta kuminsá papia tokante di Skol, kon skol a bai, ta vakansi awo, e ta haña falta di su amistatnan, e ta puntra pakiko mi no por wak mi amistatnan tur ora. No, nos ta papia tokante di peliger, e ta basta fasioso pa kor pa si bo ta un mucha di djes aña koi un bais anto kore bai fe pos chikito pa San Nicolas, e peligernan añanan, anto por ta e ta bisa si, pero mi tog kier hacié y mi mama no ta laga mi haci esey pasobra e ta Hopi strict ku mi, anto nos ta lèg uit pakiko i tambe nos ta kombersá pakiko bijvoorbeeld e ta un bon idea pa hasi riba un otro diferente manera, bai ku un bus, laga tur eseinan nos ta kombersá ku e hóbennan ora nos ta papia kuné. Ok, anto mi ta kere ku bo a menshoná algu hopi importante i nannan i which also plays a role into por ta e perspektiva ku Un grupo di personanan por ta tini ku telefòn pa hubentut ta bai por ta motivá e mucha pa hasi algu en kontra di lokual ku e mayor a bis'ele òf òf ya dun'é un splikashon ku e mayor no kier a dun'ele. I nos a papia un tiki di esei promé ku nos a kuminsá, promé ku nos a bai live. Gelukkig Te uno ku nos sa e no ta un grupo grandi, pero semper we're trying to reach them, right? Anto ku ku nan ta komprondé eigenlijk e importansia di tin adultsnan ku por yuda òf òf otro hóbennan un tiki mas grandi ku ta getraind pa duna informashon korekto. Por ta por splika un tiki di esei? Sí, esei ta korekto. Telefon Pòmtu ta un aliado di e tata i mama na Aruba i internashonal. Mas lat nos lo papia un tiki di esei tambe. Nos nos no tin e poder pa bai na un persona su cas, esey ta contra di derechonan di mucha, hasta contra di derecho akinan na Aruba of ley akinan na Aruba. Nos tin solamente sostene mi voogdijraad y polis lo por haci algo asina. Nos no tin e poder ey. Nos ta laga sa pakico un situacion ta asina. Nos ta duna informacion di e social field di Aruba, ya. Si na cas. Kosnan no ta bai bon pasobra bo bo kier wak bo tata mas, bijvoorbeeld. Nos no ta bai bisa, si bo mama ta hasi malo, tal i tal no ta bon. No, nos ta laga e sa pakiko e situacion ta asina, pakiko bo mama a dicidi esaki. Nos ta laga sa kon tog bo por tin un un relacion saludabel den un situacion cu por ta ta negativo pa bo cu bo tata, pasobra esey ta un derecho di mucha. No lubida, nos t'ey pa e derecho di mucha. Dus nos ta laga nan sa e realidat di esei tambe, pero nos ta nos sa si ku por ta e mama òf e tata ku ta soltero na kas òf ku un pareha nobo tin un motibo pakiko e mucha ei no por wak su otro otro mayor. Anto nos ta informá dor di un kombersashon pa wak ora nos tin mas informashon di e mucha pa laga sa pakiko e ta e situashon ei. Anto riba e momento ku nos ta wak ku e ta un situacion cu no ta agredabel, anto e motibo cu nos ta tende ta diferente cu e realidad cu natuurlijk e derechonan di mucha tin, nos ta laga sa con nan por activa nan mes y papia cu un adulto pa asina por combersa cu ta cu un mama of un tata pa cambia e situacion cu nan ta aden. Ok, anto e ta e ta very empowering, right? Mi ta kere cu esey ta e main e main goal. Sí, Ora ku mi ta empowerment skucha di esaki, nos youth, sí. korekto, pa nan pa nan por ya lanta pa nan mes eigenlijk i i i kom op pa nan mes un derechonan. I mi ta kere esei ta algu hopi importante. Tambe pasobra mi ta kere hende tin miedu di e idea ei. Anto mi ta bisa e idea ei pasobra ku nos ta biba den un kultura ku ku tin un hierarkia Basá riba edat, hopi biaha e power distance entre un mucha ku e adulto hopi biaha ta ta grandi. Kualkier men ku nos no ta apoyá hopi biaha komo kultura na momento ku un mucha ta komo a pa su mes. Anto esei ta pone ku tin ora nan no sa mes kiko ta kosnan ku nan por kòm pa nan mes. Nan no sa mes kiko ta derechonan ku nan tini. Nan no sa mes ya kon pa tene por ta un konversashon di un. disagreement, por ehempel, cu un adulto. Esey ta corecto. E problema cu nos ta wak cu esey ta sijpel door, e ta tin un efecto riba e momento cu e hoben ta bira 16, 17, 18, 20, 21, 22 aña. Pasobra riba e momento cu bo ta na cas, anto na cas e lema ta riba e momento cu hende adulto ta papia, Mucha mucha ta keda keto. Ora nan tin 16 aña, anto nan haña nan pareha ku por ta ta 17 aña òf 18 aña, e ta pensa, wèl, si e ta bisando algu, ami mester kumpli ku kiko e persona ei ta bisa mi, pasobra nos ta den un kas, ami a kustumá ku ora mi ta un mucha muhé òf e ta esun mas chikitu òf un persona femenino, ami mester tende di mi tata pasobra e hòmber ta e kabes di kas, anto si e bisa algu abo mester kumpli. Pero riba e momento ku bo tin 18 aña anto bo tin un pareha, anto riba un momento den bo relashon kosnan no ta bai bon, abo ta kere wèl e hòmber ta esun ku ta disidí den kas, ami mester kumpli ku e e reglanan di e persona den mi kas ku ta un hende hòmber. Anto esei tambe por tin efectonan negativo riba e persona mes, pero tambe e cirkel di maltrato, e misinformacion e tambe e e falta di informacion tambe ta keda sigui. Un mucha cu ta papia tocante di su derecho no kermen cu e ta fresco. E ta hacié riba un manera positivo pasobra respect pa un otro persona tambe ta un derecho cu tur hende tin. Dus riba e momento cu abo ta agresivo of abo kier bo kier tur ora of riba e momento cu bo mucha bo ta insulta un persona di edat mas alto, esey ta contra di e derechonan di mucha tambe pasobra instrui, educa, papia, comunica riba un manera respectful, tur eseynan ta derechonan cu por ta ta mas importante cu e derecho pa privacy, cu tambe ta importante, pero bo tin diferente grado, mescos cu e derecho pa wak e tata of mama riba e momento cu tin divorcio ta un derecho, pero si esey kermen cu abo ta bay cay den peliger pasobra na e cas di e otro persona tin peligro, ta peligroso, tin arma, tin droga, ayanan e proteccion di e hoben ta mas importante cu e otro derecho. Entonces esey nos ta splica e muchanan, pero. Kiko nos ta wak hopi ta ku nos mester splika e adulto esaki. Pasobra muchanan ta bibando riba internet, nan ta wak esaki, nan ta tende di diferente derechonan di afó, anto tur eseinan, pero adultonan no a lanta ku esei. Dus nan mester wòrdu informá tambe di kiko nos ta hasi komo Telefon pa Hubentud. Pero tambe pakiko un derecho ta riba un manera. Importante, juist. Dus esei nos ta wak hopi, anto p'esei tambe telefon pa un natuurlijk t'ei pa nos doelgroep, mucha y jong volwassen entre 8 y 24 aña, esei ta nos doelgroep. Pero kiko nos ta hasi, nos tur ora traha den un driehoek, e driehoek ta e mucha, professionals y mayor. Mayor, ja. Pasobra si nos a informa mucha anto na cas nan ta tende otro of na scol nan ta tende otro nos ta bruhando mucha. Correcto. Anto esey nos no kier, dus nos ta traha den tur, anto nos tin proyecto pa tur tambe riba un manera gratis. Dus nos ta tin proyecto pa tata, nos tin proyecto pa maestro, nos tin proyecto pa minister, nos tin diferente persona por haña yudansa di Telefon pa Hubentud. Correcto. Awo, Algo ku mi ta skucha tambe ta ku for muchanan, kas hopi biaha muchanan ta nan no tin ègt un filter ainda, dus nan ta share ku other people ervaringnan òf algu asina i tin ora mi ta skucha di muchanan ku nan ta gewoon bisa bo manera eigenlijk nos ta spend time dus ku e mayornan pero nan no ta kombersá. Of tin ora bo ta puntra nan follow up questions anto bo ta ripara ku nan ta haña esei leuk. Anto manera bo ta puntra kua bai na skol anto por ta mucha ta bisa djis bon anto bo ta puntra un follow up question anto muchanan ta haña esei leuk hopi biaha. Anto ora ku bo ta kombersá ku nan bo ta realisá ku por ta nan mayornan no ta hasi esaki. Dor ku mi ta den e sirkel soshal mi ta mak mi mucha hopi anto I love talking obviously. P'esei nos ta. Sí, p'esei nos ta hasi the work we do, right? Sí, sí. Pero esei mi ta ripará anto. Ki impacto esaki tin tambe, no? Pasobra, of course, nos kier encourage mayornan pa spend mas time cu nan childrennan. Y por nos papia un tiki riba e impacto di positivo di esaki, pero tambe kico e kier men pa pasa bon tempo cu e muchanan y no djis tempo cu ok nos dos ta bani otro, which is also important to have passive quality time, pero active quality time, right? Correcto, correcto. Por ta por splica un tiki di esey? Si, nos ta wak cu hobennan kier mas atencion. Nos tur sa mucha baby, puppies, kalke kos ku ta chikito kier atenshon. Nos komo adulto ta pone entrada, trabou, quality time nos ta pone na un banda. Nos ta pensa ku riba e momento ku nos por bai tur aña riba vakansi esei kerman ku mi ta pasa sufisiente tempu ku mi yu. Riba e momento ku nos ta pensa nos. Tin un kas grandi enton nos tin un pool, wel e zeker man ku mi ta pone sufisiente tempo di mi yu pasobra mi a kumpli ku tur e kosnan bunita ku e lo mester kier. Esei hopi biaha e hobennan ta wak diferente. Nan kier papia, nan kier kombersá, nan kier laga sa ken nan best friends ta, nan kier papia tokante di nan gusto, kosnan ku a bai bon òf kosnan ku a bai ménos bon. Nan kier papia tokante di kiko a sosodé na skol, ken ta esun ku ta nan tin un crush riba dje òf kua baile nan ta hasiendo awo, kiko ta e trends. Nan kier papia di esei ku abo komo tata òf mama. Hopi bia nos ta wak ku e teknologische ontwikkeling, esei kier men un telefon òf un tablet, ta traha hopi fásil pa nos pa duna komo adulto pa duna nan un tablet òf un telefon. Anto nan ta entertained. Nos ta pensa ku esei ta sufisiente pa nan. Ora nos ta papiando ku e hobennan, nan ta bisa, Nos kier hunga Monopoly, nos kier hasi mens ergernet, nos kier bai kana den naturalesa. Pero kada bia ku nos kuminsá hunga Monopoly, ri mei mei òf despues di dies minüt, mi mama kaba ta riba telefon òf mi tata ta papiando ku un hende na trabou òf un message a drenta, anto nos a lanta fe mesa, anto nos nunka a kaba. E monopoly of nunca a caba e mens arginete ei mas. Dus kico nan ta bisa? Wel, si nos no kier of nos no ta haña e atencion ei, ah, nos ta bai riba nos tablets, anto nos ta bai disfruta nos mes riba e tablet ei den e mundo tecnologisch full tempo. Na e otro banda nos ta tende tambe di adulto, pasobra no solamente nos ta e pa e hoben, nos ta papia ku adulto i professionalsnan. Nan ta bisa riba e momento ku mi ta kohe e tablet of kohe e telefon di mi di mi yu, no, e ta mas kos ku un adikto ku a no tin su droga, nan ta bira hopi rebelde, nan ta kuminsá yora, nan ta sapartiá, nan ta hasi yen kosnan ku nan no kier, dus nan ta dun'é bèk. Nos ta laga nan sa of nos ta laga adulto sa esaki ta kosnan ku a nan tin un kostumber kaba pa reach out na nan telefon. Anto si bo kita esei, All of a sudden. all of a sudden nan ta haña un afkick verschijnsel eigenlijk. Anto esei ta normal. Pero riba e momento ku bo ta kit'é pa un dia, fastioso. Dos dia, hasta mas fastioso. Tres dia e ta bira ménos, anto despues di un siman e kombersashon, e komportashon ku bo kier, e interaction ku otro komo tata i yu, yu i mama, ruman den entre otro i tambe nos naturalesa i nos bario ta bira hopi mas grandi pasobra e promé dia e ta keda paden rabiá. Pero di dos dia e ta bai den kurá, e ta bai kuminsá ku e matanan òf ku e kachónan. Despues e ta den bario kanando riba un manera safe natuurlijk, pasobra bo no djis por habri bo porta anto ayo mi ta bai wak bo otro siman. Pero si bo e momento ei bo ta bisa bo ne, wow, mi ta wak e den kurá mas i mas. Laga mi sinta banda di dje papia tokante di neutralesa, sinta ayanan hasi mi trabou, por ta bo ta kohe bo laptop den kurá bo ta bezig. Esei ta e manera pa un geleidelijke afkikking di e telefon of e di e tablet ku nan a kustumá kaba kuné. E ta hopi fásil tambe pa bisa e mucha ta riba e tablet tur ora, pero ken a dun'é e tablet? Ken a kumpra e PlayStation? Ken a dun'é e iPhone mas nobo? Anto nos ta keda sigui hasié, no? Si ta bira un siklo esei ora. E ta bira un siklo pasobra den na Pasko. Tòg nos ta esun ku ta duna e game mas. Nos ta duna e un game òf nos ta duna e mas tegoed riba Apple òf kalke otro. Anto despues nos ta husga nan ku nan ta muchu hopi riba dje. Nos ta. Un labeler. Nos ta duna nan e kos pa despues nos por zundra kiko no ta bon. Dus si bo kita di esei, nos ta wak ku tin hopi fundashon akinan na Aruba tambe ku ta yuda bo ku esei. Un di nan ta bijvoorbeeld Hungateka, un lugá ku bo por bai, ta meskos ku un bibliotek, pero bo ta bai ayanan anto bo ta fia Monopoly, bo ta fia tur e gamesnan. Nan ta usa tambe un schaal di diferente desaroyo mental i motoris. Anto tur esei nos ta link ku hunga, pasa tempu saludabel ku bo yu. E no ta e kuantidat, e ta e kualidat di e tempu ku bo ta pasa ku bo yu. Anto mi ta kere pa menshoná algu hopi importante. Awor ki vakansi ta den porta, anto bo tin e mayornan ku inderdaad either dor di nan nan posishon finansiero ta bai por hiba nan yunan riba un vakansi. Anto esei ta bai ta e highlight probablemente di e mucha su vakansi, di e famia su su temporada di vakansi. Pero tin e realidad ta cu mayoria di nos personanan na Aruba no ta den un posicion financiero pa por haci esaki, right? Pa por bay riba un vakantie. Y si 70% mi ta tende, casi 80% di No hendenan por. cu nunca a sali fe Aruba mes. Imagina bo, Ja. no a sali mes, No. juist. Dus e no ta djis cu e aña aki nan no por, pero they just never can. E situacion financiero ta serio. Anto hopi biaha nan ta sinti hopi pressured by this, right? Paso muchanan ta papia. Anto algo ku mi yegi hasi i mi ta gusta interact with teachers ta ku mi ta encourage nan hopi biaha pa en bes di puntra muchanan manera i kiko bo a hasi vakansi which is gonna cause e situacion ei of bijvoorbeeld despues di Pasco bo sa kiko bo a haña regalo pa Pasco. E por crea e sensacion cerca muchanan cu manera oh ami no tabata tin esey. Bo sa purba puntra cosnan mas specific manera kico bo a siña, bo sa kico ta the most impactful thing that happened. Anto yori e ta bay mas riba emocion anto ervaring y not so much riba material no. Pero e realidad ta cu tin mayornan ta bisa ok mi no tin placa anto mi no por biaha. Por ta mi no por hasi kosnan manera keda den hotel, mi no por bai un Palm Island, mi no por bai un water park. Osea hasi kosnan ku ta kosta plaka. Anto eri nan ta sinti ku mane ok this is it. Anto they also kind of give up tambe no. Dus no tin e paso por ta nan no sa miho. Di manera bo a kabi menshoná ku hopi biaha muchanan no ta so focused riba e unda nos ta hasiendo quality time pero e actual quality time. Esei ta bèrdat. Nos ta wak ku ku bo tin muchanan ku ta bisa e e biggest flex ku nan por hasi ta ora nan ta na skol ta bisa wèl ami a papia òf mi a kombersá òf mi a bai kana den naturalesa ku mi tata. Korekto. Anto esei ta hopi mas importante ku por ta mi a bai New York òf mi a bai Hulanda. Ya, nos tin hopi hobennan, nos nos ta den tur skol akinan na Aruba, nos ta hopi kontentu ku e samenwerking tur e maestronan, tur e skolnan, tur e overkoepelende stichtingennan, meestal su SCOA, SPCOA of publike school i hasta e open scholennan, e privé scholennan. Nos ta tende e hobennan ku ta bisa tambe, wèl, mi a bai New York of mi a bai Amerika ku mi famia, pero mi ta ta mesun mesun rato riba e tablet, mi ta ta mesun lugá ku eigenlijk na kas, pasobra mi tata of mama no ta tin tempu, pasobra nan ta ta hasiendo algu pa trabou of nos a bishitá diferente lugánan ku eigenlijk nos no ta tin ègt tempu, nos ta ta riba un beach full full vakansi. Riba e momento ku bo tin un hóben ku a keda na Aruba, anto el a bisa, Wèl, mi a bishitá wela, mi a bishitá mi amistatnan ku ta ta den mi mesun bario. Despues nos a bai den bario, nos a traha un un ramp òf nos a traha un hut òf nos a traha manera un un kort pa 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 kinikanan por rol dor di dje. Òf mi a siña mi kachó pa roll over òf mi a hasi. Eseinan por ta ta mas bunita ku e reis na Hulanda anto bo a sinta den un teater ku por ta bo no ègt a gusta. Ya, e e importansia ta e kualidat ku bo ta pasa ku bo yu i e memories ku bo ta traha. Anto e ta realidat. Ami ta ta tin e oportunidat pa bai diferente paisnan ora mi ta ta chikito. Anto e verhalen ku bo ta pasa dor di dje òf e kosnan ku bo ta wak ta duna bo un otro kijk den riba diferente kultura. Anto esei ta bèrdat. Pero riba e momento. Ku mi a bira un tiki mas grandi, laga nos bisa mi tin 17 aña, 16 aña, nos ta den Amsterdam, un par, mi ta biba na Hulanda. Anto ayanan tabatin hopi diferente kultura di amistatnan di mi. Dus kiko nos ta hasi, nos ta bai na nos Turkse vrienden, anto nan tabatin suikerfeest, anto mi a konosé di e kultura ei. Na su kas nos a wak e interaction entre tata i mama ku ta di diferente. Dus nos mi a siña di e kultura ei, sin ku mi mester a bai te ayanan. Anto esei tambe ta kosnan ku nos ta advisá na Telefon pa Hubentud. Akinan na Aruba nos tin un moskee. Hopi kultura Nos, nos tin un moskee akinan, esei ta e misa pa hendenan ku ta moslim. Wel, bo por bishitá ayanan, bo por bai wak kon e kultura ei ta, bo por siña di un persona di ku ta moslim tokante di tur kos ku e ta wak, ku kos ku ta diferente den su kultura, e kon e ta bisti su mes, su klederdracht. Tur eseinan ta informashon ku e mucha lo habri su mente tokante di esei. Nos tin hopi hendenan asiátiko akinan. Anto mi no ta papiando di e hendenan ku nos ta bisa, ah, chines, anto esei ta e supermarket. No, e kultura ei ta hopi mas grandi ku bo por imaginá. No tur chines ta di China. Nos tin hendenan ku ta di Korea, nos tin hendenan ku ta hapones, nos tin hendenan ku ta di Vietnam òf Burma. Anto esei tambe ta un parti ku bo por siña bo yu sin e plaka ku bo mester bai te na Hapon òf na otro lugánan. Esei ta kultura, kon bo ta interact ku persona. Nos tin hopi hendenan ku ta reis bai te na Hulanda, pero nan a keda den Holiday Inn, anto nan no a wak nada di e kultura. Nos ta tende hendenan ku ta bai Santo Domingo, pero unda nan a bai? Puerto Plata, un resort, anto nan no a tin niun interaction ku niun di e kulturanan ei. Dus ayanan bo a keda mesun lugá. Riba e momento ku bo tin e chèns pa bai un lugá, esei ta un enrichment pa bo famia, pa bo gezin. Pero e Use it wisely. Precies. E no ta e shopping mall na Miami ku bo mester bai, e ta e long road ku no tin ta mustra ku no tin nada. E ta e kosnan chikito ku ta bai traha e eksperensia ei. Bai wak crocodiles, right? Alligators. Sí, e culture ei, I mean, e ta, sí. Kana den un stad ku hopi hende no a bai. Natuurlijk nos ta bai Miami pasobra Miami ta e nòmber, pero tin otro, Oklahoma. Mi no a tende niun hende ku ta papia di Oklahoma. Bai bai ayanan, ayanan tambe ta diferente, otro kultura, anto kosnan pa bo siña e interaction ku bo yu. Juist. Anto esei ta e kos, no, ku tin ora nos ta hoga den un glas di awa, manera nan ta bisa. Nos ta pensa ku kosnan mester ta hopi well planned, ta hopi complex pa uri bo bo por tin un experience. Pero bo a kaba di menshoná asina hopi voorbeeld. Algo ku mi ta haña super nice ta manera bo a menshoná mi ta gusta volunteering, mi ta gusta hiba hóbennan volunteer. Anto un di e lugarnan ku mi ta gusta bai hopi ta related na bestia. Pasobra a lot of kids ta sinti ku nan lo ke un puppy. Anto mi ta bisa ok great, pero pa mi ta hopi mas importante pa bo komprondé djanon di e work ku e ta take pa bo sa take care di un bestia etcetera. Anto nos ta bai un Sergeant Peppers por ehèmpel semper ta hopi leuk. Anto e ta such an eye opening experience pasobra bo tin muchanan ku por ehèmpel tin bestia na kas pero hopi bia mayornan ta take up e role ku nan ta esun ku ta mane baña e kachó, ku nan ta esun ku ta mane hasi e bakinan limpia etcetera. Anto ri nan ta bai nan nan anto have un first time experience di tur esakinan anto ri nan ta mane, ah wow, mi no sa si mi mama ta hasi esaki of no. Anto mi ta bisa nan, okay great, awor bo have un conversation about that, right? Ora bo bai kas, splika nan kiko tur bo siña awe kinanan, anto puntra kiko bo sta hasi na kas, anto you know, maybe you have tips pa kon nan por hasi mihó of vice versa, bo por better. Pero e ta, nos ta drei riba un schedule di gewoon lanta, hasi lokual ku bo tin ku hasi i bai drumi. Siendo ku e no ta require much pa bo have little moments nan, experience nan ku por trigger un konversashon ku ta hopi importante ku ta atrobe bai bek na e hasi e tempo ku bo ta pasa huntu kwalitatief. Dus. E ta full korekto. Na Telefon pa Hubentud nos tin hopi proyektonan tokante di diferente manera kon bo ta reach un goal ku bo ke reach. Anto esei ta natuurlijk enseñansa, tempo, komportashon ku bo yu òf e persona chikito òf e hóben den bo bida. Un voorbeeld di esei ku ta hopi bunita ku bo a nombra, riba e momento ku nos ta hasiendo diferente kos. Bijvoorbeeld take care di un puppy of hasi un sport, bo ta siñando diferente cosnan den e actividad cu bo ta haciendo, cu como adulto tin ora nos ta lubida pasobra nos no ta para keto riba dje. Como voorbeeld, nos tin un proyecto cu ta yama Sportsgedragscode. Sportsgedragscode nos a desaroya ongeveer 5 aña pasa, 6 aña pasa caba, pasobra nos a wak hopi comportacion rond di futbal of honkbalveld ta laga pa desaroya. Ta hopi fastioso, nos ta wak adultonan grita cosnan malo, muchanan cu ta hasi un sport, pero ja, nan comportacion, nan fair play no ta tey. Un coach cu ta bin den slof, anto sin shirt, anto ja, cana rondjes riba un manera cu no ta bon. Anto kico nos a traha, ta diferente guidelines pa laga esey bira mas bon y tambe informa pa kico cua beneficio bo tin ora un mucha ta hasi un sport. Imagina cu bo tin un yiu cu ta hasi futbal. E ta bay na voetbalveld, ayanan caba, e ta pafo di su cas. Esey ta un beneficio caba. E no ta riba su tablet. Esey tambe ta un beneficio. Despues di esey, e ta interact cu muchanan cu no ta solamente di su bario of di su scol. Pasobra ayanan e ta interact cu otro Otro muchanan. Muchanan. Pasobra e ta pafo di e normale cultuur cu scol of di bario tin. Dus esey caba ta un winstpunt. Banda di esey, tin un adulto ayanan cu ta e coach cu e mester tende di dje y e mester sigui diferente cosnan cu e mester hasi cu e adulto ta hasi. Esey caba ta dune un siñamento cu no solamente e tata y mama tin e derecho of e cu ta decidi pa bo riba un of otro manera, pero ora bo bira mas grandi, bo tin un hefe tambe cu ta bin cu diferente reglanan cu bo mester cumpli cu ne. Si nunca bo haña esey, anto solamente bo ta tende di tata of mama cu si bo no a cumpli cu esey tin un consecuencia, bo nunca ta bay haña e oportunidad pa siña di un otro persona tocante di cosnan asina. Anto hopi bia nos ta wak cu e ta un persona masculino. Anto nos sa, nos tin hopi eengezins famianan aki na Aruba. Nos sa e divorcio rate ta ongeveer 70%, 80% den Top 3 di mundo, helaas. Top 3 di mundo. Anto mayoria e mucha ta keda cu su mama. Wel, ayanan bo tin hopi bia un falta di un male role model den su bida. Dus ayanan atrobe bo ta wak cu bo ta siñando algo di e futbal cu bo ta bay ayanan. Banda di esey, ora bo ta cla cu futbal, bo tin un uniform, bo tin bo ketsnan, wel, mi ta spera cu ora bo bin cas, bo no ta djis shet tur bo cosnan, tira nan riba vloer, anto despues nan ta gefold den bo kashi, anto otro siman bo ta usa nan. No, abo mester limpia bo kets, bo mester prepara bo pañanan pa limpia, despues ora nan ta prepara pa limpia, por ta bo ta limpia bo mes of bo ta pone den e wasmachine of cualkier otro cos, pero bo ta wak cu bo tin responsabilidad pa e parti ey tambe. Wel, door di kico nos ta papiando awor di dje, bo tin diferente cosnan cu e mucha ta siñando ora e ta scop e bala, pasobra e no ta bay bira Messi, e no ta bay bira Ronaldo, e ta haciendo un sport pa desaroya su diferente pensamento y di diferente habilidadnan cu e tin caba. Anto esey ta den tur cos. Anto na Telefon pa Hubentud, nos ta laga e adulto sa esey. Dus ora bo ta hasi bijvoorbeeld canamento den naturalesa, e ta cana cu bo, atrobe e no ta riba su tablet, e ta wak cosnan peliger, dus altura cu bo por cay FG, dus ayanan caba e ta wak esey cu ta importante, balans, tambe e ta siña con e por balans su mes, balansa su mes ora e ta canando den naturalesa, e ta wak un colebra, e ta wak un shoco, e ta wak otro hendenan cu ta canando, tur eseynan. E ta wak un hende cu por ta ta obese, e tin sobrepeso, e ta cansa un tiki mas, bo ta siña di esey tambe wak, e tambe ta hacié. Aunke cu por ta abo ta wak como un hende gordo, e ta canando, e ta desaroya, e no a bisa: "Wel, mi ta keda na cas pasobra mi ta gordo." No, e ta haciendo algo. Anto e mucha, e ta wak, e ta bay den su subconscious, anto e ta corda tambe ora e ta mas grandi, anto cosnan no ta dje bon, por ta e ta birando depressed of e ta bay door di su etapesnan den su bida, e ta pensa back mane: "Hey, mi a wak un biaha, mi ta bay Heet het hooiberg, anto mi a wak un persona ku ta hopi mas pisá ku mi, pero tog el a bai El a full make ariba, it. el a make it. Dus ami ku ta sintá akinan na Hulanda anto komiendo noodles pa tres siman kaba pasobra mi studiefinanciering a kaba, mi por logra tog. Anto e kosnan chikitu ku nos komo adulto ta pensa ku no ta importante, ta bai tin un impact hopi grandi ora bo bira grandi. Anto e ta laga bo no kai den e depression, no kai den e negative pensamentu ei, pasobra ora bo ta chikito bo ta tin momentonan asina. Anto esei nos ta ilustrá den diferente proyektonan di Telefon pa Hubentud. Sigur ku si. I mi ta skucha bo i mi ta pensa ku Tin hopi maneranan ku bo por hasi esaki even every day. I of course hasiel every day at any time, pero awor kiko ta vakansi por ehempel, if anything usa e momento komo un proyekto, right? Si bo tin matanan na kas anto bo ta bai muha nan òf bo ta bezig ta trim nan, invita e mucha pa participa den esey, right? Anto haciele un project e ori cu sa pa final di e vakantie aki ban wak cua di e simianan a sprout, ban wak cua di e matanan a do better despues cu nos a cambia su tera, despues cu nos a cambia por ta su watering pattern y. I tambe usa kosnan ku e muchanan ta usa ta haña leuk. Bijvoorbeeld riba YouTube tin yen filmpjesnan, yen tutorials. Por ta laga nan bai buska tips. Sí, dus bo ta bis'é, oké, bo ta riba computer awor, bo mi ta duna bo 30 minuut mas riba e computer, pero bo ta bai buska informashon tokante di mata ku aki rato nos ta bai traha riba dje den kura. Anto aki 30 minuut, abo ta haña nan, oké, kiko bo a wak riba internet, kiko bo kier hasi den kura? E ta bin ku yen kosnan ku e por hasi, por ta e no ta e no por, anto otro kos si por. Anto esei bo ta bai pafó, anto bo ta kuminsá ku bo tak. Despues bo nos ta bai hasi e kosnan leuk ku bo a wak riba Pinterest òf kalke otro lugá. Sí, riba TikTok. I mean, tin asina hopi tips di asina hopi kos ei riba, right? Dus tur mucha tin algo leuk ku nan por bo por konektá ku e aktividat ku abo ta pensa ku ta e mester hasi. E por ta kushinamentu, tin yen kos ku kushiná riba riba YouTube òf Pinterest, den kurá, den naturalesa, landamentu, snorkeling, yen kosnan. Nos mester wak e oportunidat nos tin riba un isla meskos ku Aruba. Nos ta lubidá e kosnan aki. Nos ta, e ta hopi fásil pa bisa Aruba òf Hulanda ta mas desaroyá òf Amerika tin mas kos pa hasi òf na Tokio e kultura ta mas, esei ta inkorekto. Nos ta wak den Dakota tin kultura, nos ta wak na San Nicolas tin kultura, nos ta wak ku na Noord òf na na Oranjestad tin diferente kosnan ku nos por siña anto duna nos muchanan tokante di kultura. No lubidá nos tin rancho akinan na Aruba, ayanan nos tin botonan miniatura ku ta wòrdu traha, hisa fli, traha diferente kosnan den kurá ku palletsnan. Tur eseinan bo por traha ku bo man ku ta kosta bo kasi nada òf nada. Ya, dus ayanan e no ta solamente plaka, e ta kreatividat. Ku bo mester krea den bo gezin ku bo yu den e temporada di vakansi, pero tambe pafó di temporada Korekto, di vakansi korekto. tambe. Sí, mi ta kere ku e e diferensia awor aki ta ku nos mester ta bewust ku vakansi ta un tiki largo Hopi i largo. e ta sí e ta hopi tempo ku si un mucha no tin ban bisa un un planning of algo sí pa e e por ta un missed opportunity pa siña un skill nobo pasá algo ku por bai dor mi ke men si bo ta usa temporada di vakansi pa siña e mucha over di manera nos a kaba di menshoná gardening of algo di kushinamento e por bira un long term activity ku e mucha ta partisipá na djele. E ta bira algo di su mes. Korekto. Nos tin bijvoorbeeld un kura. E ta basta grandi, dun'é su section. Dun'é tres meter, anto bis'é, ey, esaki ta di bo. Ya, abo mester hasi algo ku esaki. Bo por traha un ramp pa bo autosnan pa kore aden, bo por pone matanan aden, bo por kuminsá un statue ku palonan, anto bo ta traha kosnan riba dje. Por ta bo ta bai un dia na un un yard pa autosnan, dus bo tin autosnan kibrá ayanan, anto ayanan bo ta bin ku diferente kosnan chikito, anto e ta pone den su yard, anto e ta traha riba dje. E tin bijvoorbeeld un vèlg òf un un taira ku e ta bai knip den dje òf e ta kòrta den dje. Tur eseinan e por hasi, pero bo mester ta kreativo. Bo mester hasi algo, pone atenshon, anto krea algo leuk ku bo yu ku e tin a manera responsabilidat di dje. Pasobra responsabilidat tambe ta algo ku ta un balor ku nos ta lubidá ku ta asina importante. Ya, riba e momento ku bo ta un adulto, anto bo tin bo mesun kurá, bo mesun kas, bo mesun outo. Añanan e responsabilidat ta bin dilanti, pero por ta e ta lat kaba, pasobra bo no tin e responsabilidat, bo nunka tabatin e responsabilidat pa take care di bo auto, lab'é, pa pon'é pa bai diferente lugánan pa kuid'é riba un bon manera. Ora bo tin bo mesun kas, bo mester haci limpi den e kas, bo mester pone un bia un verf riba dje, bo mester desaroy'é. Ya, anto si bo ta chikito, anto bo tin e garden ei chikito di tres meter ku no ta nifiká nada, pero bo a siña kaba kiko responsabilidat ta. Ya, dus si ayanan bo bo tres meter tin yen yerba den dje òf kosnan malo, abo no a kuid'é bon. Anto esei ta un mensahe chikito ku ora bo ta mas grandi ta bay bira algo inmens importante den bo relashon. Pero tambe pa bo mes, anto esei ta ken kier un persona ku tin ta drenta su kas anto tur su joki ta riba flur e no ta e no ta yuda den kushina koe di kibra e nunka ta hasi nada di esei. Natuurlijk nos tur tin nos gustonan anto kosnan ku nos ta no ta gusta pero bo mester ta responsabel pa algo i bo mester por tuma e responsabilidat komo adulto komo pareha komo hòmber komo muhé. Kalke persona, kalke rol bo ta vervul den e gezinswereld. Korekto, i esei atrobe no, for di chikito nos ta shape esei, i manera bo a menshoná esei ta bai ta determining factor na adulto, por ehèmpel, ku por hasi ku un hende ta make it through un really hard time or not. I i tin maneranan pa hasiel, anto e no mester ta den un super structured Expensive way, pero tin asina hopi maneranan fácil pa haciele y. Spelendergewijs. Yes. Spelendergewijs, ora bo tin un yu, bo tin e oportunidad ainda pa siña un mucha algo spelendergewijs. Si bo tin un mucha cu ora adultonan, dus como adulto, bo no por take of bo no por deal cu placa bon. Bo ta gasta tur bo placa, tur eseinan ta bay malo. Ora bo ta ta chikito, anto bo ta hunga Monopoly tur dia, bo ta, of tur siman, bo ta hasi Risk, bo ta hasi diferente spelletjesnan, e kosnan ei ta, bo ta siñ'é. Pasobra si bo ta hunga Monopoly, anto bo a gasta tur bo plaka riba e kasnan, anto bo no, bo ta kanando, anto algo malo pasa, bo ta kai riba un un hende ku tin un hotel un kaminda, bo plaka a bai, anto bo a fayasé, bo no ta partisipá den e game ei mas. Dus kosnan chikitu ei ta mustra un game, anto e ta un game, uno por ta djis un game, anto na final bo no a logra nada, bo no a gana nada, pero e ta bai bira algo den realidat. Anto e kosnan chikitu ei ta bira algo grandi. Ora bo bai supermarket ku bo yu, duna e tres florin, kuater florin den su man, anto abo no ta bai kumpra algo p'e, E mester bai cumpra algo. Figure out, Figure out cualke otro cos. Of zakgeld. Hopi hende ta bisa placa cada siman ta malo pa bo yu, e mester traha pa su cosnan. E ta siñando algo. Ya, lag'e bijvoorbeeld limpia su camber, pa limpia su camber e ta haña dos florin. Ta casi nada. Pero e dos florin ey Por bira djes florin, por bisa, por bira 30 florin, anto un bia bo ta bai wak ku e tin e 30 florin ei, anto e ta bai treat abo pa McDonald's un bia. Anto e ta un mucha di 13 aña, anto el a treat bo pa McDonald's. Anto ora e hasi esei, abo ta bisa, ey danki, hopi bon bo a hasié. Anto esei ta krea algo chikitu den su mente ku ora ami ta pone un tiki plaka un banda, mi a traha pa e plaka ei, anto na final mi a hasi algo pa un hende ku mi ta stima, ora e ta bira grandi, e ta desoroyá den un hende amedabel ku ta yuda un persona, ku yuda hende grandi. Kosnan chikito ei, e kracht di van de kleine dingen, nos ta lubidá esei. Anto esei ta tristo ku nos ta wak den nos komunidat atrobe, e no ta e mucha ku no ta ta sa esei, E ta e adulto ku no ta duna e mucha e oportunidat pa siña esei. I hopi biaha ta pasobra helaas nan mes tampoko no a haña esei. Dus realidat ta ku hende hopi biaha ta hasi lokual ku nan a. Krese den dje, nan a lanta den dje. Korekto. Anto e ta tuma hopi di un persona. Pa y mi ta bisa hopi pasobra si bo no a siña e skills nan pa tin introspection, pa bo por wak bek, adapt, anto cambia, e ta tuma hopi all of a sudden si bo ta un adulto pa bai haci tur esey, siña tur esey, no? Pero e no ta kita cu e no ta posibel. I mean, pa tur adultonan cu ta scuchando, mayornan cu ta scuchando, e ta den bo man pa kies pa bisa, ok, mi ta bai por ta para e mucha tin ocho nuebe aña caba and I have never tried this, you can start now. Usa un momento manera esaki como un motibo pa pa introducié di un manera cu ta leuk. Pasa mi no ke bisa no strings attached, pero cu tog no ta sinti mes un pista. Ban try it out durante temporada di vakantie, bo tin mas tempo. How about bo cuminsa tur djabièrnè bo tin cu organize bo kamber, ta bay tin mane algo attached na djele, you know, positive reinforcement works, nos sa esey vooral cu muchanan, anto eri por ta nan ta bay haya mesun cos cu nan lo haya regardless, but now it's attached to, right? Paso chances are cu tin mayornan bijvoorbeeld cu ta duna allowance caba, right? Y, y, y. Si bo por marele na algo cu ta positivo cu ta bay siñele algo, why not? Anto e no e no mester ta placa no. No, No juist. lubida e no e attachment no mester ta placa. No. E por ta tambe cinco minuut mas cu tata. Correcto. Of cinco minuut mas cu mama. Si. Of Abo ta bay kies ki wega nos ta bay hunga e Abo siman mag aki. No Juist. lubida muchanan ta chikito. Aha. Nan ta ta hopi facil pa duna nan algo chikito cu por Correcto. mustra algo hopi grandi pa nan. Ya, bijvoorbeeld bo ta bay supermarket anto bo mester toch cumpra carni, laga nan choose cua. Aha. Kico ta bay cambia den esey? Si, of e cereal, right? Cua Cua cereal, Cua aha. cereal. Anto natuurlijk bo bo ta bisa nan, ok, bo tin un limit, Si. e no mag di ta mas cu cinco florin, pasobra Aha. esey ta nos budget. Pero Abo kiso. mag kies kalke cookie cu abo kier. Sí. Wow, esey ta ta un un cos Juist. fantastisch caba. Dus el a limpia su camber, e no a haña placa pasobra den bo budget esey no ta fit, pero bo mester bay supermarket, ta bisa ok, bo a limpia bo camber hopi bon, esey kier men cu abo mag ki choose e chips pa e siman aki. Juist. Por ta bo tin un chip so pa ful e siman, No ta nada. e no ta nada, Aha. pero e mag ya choose. Anto Sí. e a bin, anto e ta sinti su mes bon tocante Juist. di esey. Ya, anto Correcto. esey ta kleine tipsnan cu bo por usa. Algo cu cu nos ta wak hopi den nos comunidad ta como adulto nos no tin e durf of nos no kier of nos tin e orguyo cu nos no kier puntra pa algo. Ok. Nos tin e ber, ber, bergwensa Sí. pa puntra un hende algo of tuma un tip di un otro persona ta laga nos sinti mane nos no a pensa di esey nos mes of nos no ta bay sigui un otro persona. Pakico nos ta bay tende kico nos a scucha na Ceceli a Carolina? Pakico nos ta bay hacié? E Sí. mucha muhé no sa, e homber ey cu a bin papia cosnan, ami ta hopi mas sabí cu. Ah, Ja. esey no ta berdad. Bo por siña un cos di un hende cu ta traha na un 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 lugar cu abo ta pensa wel esey no ta nada. Aha. Abo por siña di tur hende. Correcto. Tuma un tip. Try it out. Kico bo a perde si bo a purbe anto e no a logra? Bo a perde dies minuut? Bo a perde un ora? Esey ta e unico cos cu bo a perde. Pero nos ta hopi, nos ta sinti, nos ta wak den nos comunidad Ja. cu nos ta hopi orguyoso di algo anto nos no ta bay puntra yun hende nada. Wel, door di ta den diferente cultura, bo ta wak cu esey no ta tur caminda na mundo. Tin hopi lugarnan cu e ta hopi normal cu bo ta bay na bo bisiña anto puntra, ey, bo por yuda mi cu tal y tal? E co, e worst cos, cos cu bo por pasa, e por bisa mi, no, sorry, mi no tin e tempo. Ok, no ta Ja. un problema toch? Juist. No, mi mester Aha. rabia pa esey? No, otro bia por ta si, otro bia por ta no. Anto, ora bo puntra algo, e no, bo no ta haciendo nada malo. No, Dus riba e juist. momento cu bo ta puntra un hende algo, bo ta yama telefon pa bo tut, bo ta puntra nan, ey, Mi no sa precies kiko pa hasi den weekend, den e vakantie aki. Boso tin bon idea? Tin fundashon akinan na Aruba ku mi por yuda, mi por bai ku mi yu? Of bo ta bisa, wak, mi tin dos jobsnan, mi ta traha te na Noord, anto biba na San Nicolas. Mi tin djes sinku minuut so pa pasa bon ku mi ku mi yu. Kiko mi por hasi? Den e djes sinku minuut, juist. Hasi esei, puntra nos. P'esei nos ta den un verzorgingsstaat. Nos ta paga belasting, nos ta paga diferente cosnan pa asina Aruba por ofrece nos un bida mas bon. Usa e oportunidadnan ey. Tin hopi oportunidad cu tur hendenan cu ta tende, tur hende cu ta wak, cu nan tin cu Aruba ta ofrece nan, pero nos no ta us'e. Korekto. Bo tin telefon pa hubentud ku bo por yama i haña sa esei. Asta si bo ta un adulto, nos nunka ta hang op pa un persona, dus asta bo tin 30 aña no ta por yama telefon pa hubentud tokante di kiko bo tin pa hasi den den vakansi, no ta yun problema. Ku huntu nos ta bai haña un solushon. Ya, tip di esei, nos mi ta kere ku hopi hendenan ku ta tende awor sa kaba, nos tin buki i pret, buki di pret. Aha, yes. Yen yen mi sa, natuurlijk, tur e hendenan ku ta tende awor, tur a yena kaba, tur e aktividatnan ta full kaba. Mi sa, ya. Pero riba e momento ku bo ta bai ayanan, anto e ta yen kaba, pero bo ta puntra nan, ey, Despues di e aktividat aki den wike den e siman ku ta bin boso tin mas kosnan? Tur e fundashonnan ku ta partisipá, tur e hendenan ku tin un aktividat pafó di Buki di Pret tambe nan tin aktividatnan pa hasi. E no ta solamente ku nan ta awó hasiendo algu anto fin di aña ful di e otro temporada di aña nan ta será. No. Buki di Pret ta un aktividat buk, dus yen ku diferente aktividatnan ku bo por bai hasi. Pero el a kuminsá pasobra nos ta na Aruba ku ta ofresé asina hopi kaba. P'esei nan por t'ei. Nan no a bin ku nada nobo. Nan ta djis pone tur kos ku tin den si den Den un buki. Den un buki. P'esei nan a hasi. Nan a hasi hopi bon. Mi ta hopi kontentu ku por ta ta parti di e team ei tambe. Pero nan a hasié pasobra e kosnan ei t'ei kaba. Anto na telefòn pa awentud, na tienda di edukashon, na sosiale zaken, na Wit Gele Kruis. Tur adulto por yama ya nan anto puntra nan, Ey, boso tin algo den weekend? Boso sa di vakantie camps nan? Laga nos sa esey. Esey tur hende por haci. Corecto, y atrobe no, e ta djis e bien oki cu por ta bo no sa, anto cu bo por yama puntra y cu esey no ta berguensa. No. Papia cu otro mayornan tambe tin ora bo sa na trabou of algo asina, bo sa di un hende cu tambe tin yu, por ta nan yunan tambe ta yong. Por ta bo scucha un conversacion, bo overhear un conversation di algo cu nan a plan, ask. Sí. Play dates. Yes, Ya, cosnan asina, yes, nos ta aha. sinti asina mane ami ta un homber, mi no ta bai puntra mi bisiña kico su yu ta haci pasobra ya, Sí. esey ta personal, no? Aha, berguensa, aha. E berguensa, por kico mi ta bai aya nan? Por ta e ta Sí. bisa no, por ta e ta wak mi straño, yun hende ta Sí. haci esey na mi porta, dus ami no ta bai. Hacié. Ora bo ta puntra esei, anto bo tin un kontak ku un persona, e ta hopi mas bon ku den vakansi e ta keda na bisiña òf bisiña ta bin seka abo, ku bo mester paga un crèche òf un otro lugá òf bo ta bai te na YMCA ku ta un hopi leuk lugá pa nan bai, no a mala ku esei, pero e ta hopi mas bon ku e por keda den su mesun bario ku su mesun hende rond di su amistatnan òf amistatnan nobo. Nos tin muchu hopi hende ku ta biba den un bario, pero nan no sa ken ta biba banda di nan. Nan no sa ku banda di nan tin un persona ku ta hunga piano tur dia. Anto bo yu kier hunga piano, bo ta mand'é te na nort pa bai les ayanan. Pero banda di bo tin un otro mucha tambe ku tin su su desaroyonan ku e por yuda bo yu kuné. Dus eseinan ta nos ta falta riba e momento ku bo no tin e kurashi, bo no tin e. Lack of berguensa pa bai na un persona y puntra algo. Correcto. Awo mi ta wak e tempo anto mi ta sinti no no worry nos ta papia hopi I love it. Hopefully nos a nos a encourage parents nan pa reach out y nos a encourage parents nan pa pa try something new pero heel even Sherwin mi kier pa bo por ta splica nos tambe importancia di pa tatanan tambe participa den esaki. Nos dje ora ta papiando di mayornan, nos no ta ref, sa referencing mamanan so, pero den nos cultura e ta almost un given cu mamanan ta esunnan cu ta in charge di eigenlijk logistics di un cas y e logisticsnan di un mucha. Pero mi ta kere ta importante tambe pa vooral durante e temporada aki cu e muchanan ta bay spend a lot of maybe alone time pa make sure cu when quality time happens cu Dads ta involved as well. Por ta bo por splika un tiki di importancia di esaki? Sí, sí, esei ta full korekto. Nos ta den un komunidat ku nos tin diferente tareasnan pa hasi. Nos ta wak ku hopi bia e parti finansiero ta mas pa e hòmbernan, tambe pa e muhénan, pero tambe pa e hòmbernan òf nan ta sinti ku nan mester tuma full e responsabilidat ei riba nan lomba, ku ta inkorekto. Pero nan ta sinti esei pasobra di e kresamento, e hòmber ta esun ku ta kuida e pareha, e ta esun ku ta kuida kas, e ta hasi tal i tal. Esei ta un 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 kos ku nos a siña òf nos a karga ku nos ful nos bida. Ta kore ta esei ta korekto ku nos ta karga esei, pero e no ta e realidat mas i no mester ta e realidat. Pero den e temporada aki bo tin e oportunidat pa pasa tempu ku bo yu. Nos sa ku tin ora e ta mustra ku mayoria speel lugánan bo ta bai roller skating ku bo yu, bo ta wak solamente muhénan ku nan yunan, òf bo ta bai na Natalie Park anto bo ta sinta ayanan ku un bòshi di otro muhénan, abo ta sinti manera straño atrobe anto otro bia bo no kier hasié. E kos ta ku hopi bia e hòmbernan kier hasi esei. Nan ta hasi esei. Nan ta haña e oportuni, no tur ora e oportunidat, pasobra e relashon a kaba riba un manera negativo òf e kontak ku e mucha biológisch no t'ei mas, òf asta komo stiefvader bo bo ta pensa ku esei no ta bo lugá. Nos tin un proyekto tokante di esaki, e nòmber ta Best That Ever. Den Best That Ever nos ta papia tokante di Kosnan ku nos kultura a duna nos, nos pensamentu, por ta asta nos traumasnan ku nos a grow up kuné fe pasado, e sirkel ku nos a nombra tambe den nos kombersashon ku nos a siña algu, esei nos ta bai duna bèk. I asta si bo ta pensa manera, oh no, mi a bai dor di algu negativo, mi no kier duna esei bèk. Pero si bo no tin un otro opshon, bo no a haña sa di un otro example, e e negatividat ta bin bek di bo onbewuste. Anto esei, den best that ever, nos kier kibra. E ta djes anochinan ku hòmbernan ta bin huntu pa papia tokante di sintimentunan ku nan a bai dor di dje. Kosnan ku nan a wak anto no a deal kuné. Kosnan ku nan no sa. Bijvoorbeeld si bo ta un single dad of bo ta un tata anto bo tin un mucha muhé di diestres aña anto el a el a haña su regla pa promé biaha e ta manera oh ok esaki ta pa mi, esaki ta pa mama, esaki ta pa wela. No, abo tambe tin un parti di esaki. Abo tambe por partisipá ku informashon pa duna bo yu. Anto ora bo ta wòrdu informá den e proyekto di Best That Ever kon bo por hasié pa no krusa liñanan di komunidat òf di bo mes, pasobra e liñanan ei t'ei natuurlik, pasobra tin privasidat. Abo ta un hòmber, e ta un mucha muhé, natuurlik tin liñanan. Pero ora bo sa kiko liña ta, anto kon bo por deal ku esaki? Bo por ta asta den un temporada asina straño, asina alien pa un hòmber, tambe bo por yuda bo yu den esei. Ya, nos ta wak muchu hopi e momentonan ei ku nos ta take un step back, anto e E momento ei bo no ta bai haña bek nunka mas. Anto ora e sali na estado e no ta bin serka bo, pasobra ora el a haña regla pa promé bia abo a step back, awor el a sali na estado e ta bai step back tambe. Of promé bia algu seksual ku su pareha e no ta bai papia ku bo, pasobra abo a step back riba e momento ei. Wèl, esei nos ta kier kibra e sirkel di negatividat ei of e mal informashon ei. Den e proyekto Best That Ever ku ta un proyekto hopi pidi akinan na Aruba i internashonal. Nos a duna e proyekto aki kaba na Statia, nos a dun'é na Saba tambe tokante di e kenniscentrum di telefon pa hubentud. Dus einan bo ta wak ku e involvement eigenlijk di un tata ku su yunan no solamente tin un benefisio of course pa e mucha pero pa e Tata tambe, no? Manera bo a menshoná, tin hopi kosnan ku por ta den nan kabes, nan ta pensa nan lo kier hasi, pero nan no sa kon, òf nan ta pensa ku den e por ta community standards nan no por, òf si mi hasié tòg en teoria ta bai ta awkward or weird. Dus mi ta hopi kontento pa tende ku tin proyektonan andando, pero tambe mi ta asumí ku tatanan por reach out. Pa puntra over di esaki. Sí, tur nos informashon ta riba internet. Nos a traha hopi fásil pa haña Telefon pa Hubentud. Si bo bai riba internet òf riba YouTube e ta un tres un Telefon pa Hubentud òf un tres un Aruba, asta mas fásil. Inter òf Facebook e un tres un Aruba. Dus bo no por skibi e robes, tur kaminda ta meskos. E ta un tres un punt aw, esei ta nos website pa bo bai haña informashon. Si bo bai riba YouTube nos tin Telefon pa Hubentud TV. Dus like and subscribe, hit that like button. Mi a train e hopi bon, danki, danki, danki. Dus bai haña nan, hit that like button, wak filmpjesnan i tambe haña e e atenshon bek di bo yu. Anto no laga. Tecnologia tuma e lugar di un adulto over. Awesome! Thank you so much pa e conversacion aki. Manera mi a scucha y manera nos a conversa, mi ta sigur tin hopi mas cos cu nos por papia di djele. Hopi puntonan importante, pero danki un biaha mas pa ta willing pa conversa and I would love to have another conversation soon riba diferente topiconan atrobe. Danki na tur persona cu a scucha, of course, manera mi a menciona, si awor aki toevallig bo a tune in y bo no sa Bo no scucha full e parti? Do not worries, bo por bay back riba Cool FM su YouTube or Facebook of riba Sincerely Carolina su YouTube y e lo ta available aki un par di dia tambe riba Apple Podcast and Spotify. I hope you learned something new y cu bo ta sinti cu bo por try something new tambe durante temporada di vakantie aki cu bo little ones. Thank you so much to Cool FM for making this possible, of course to Sarah V and Crest. I appreciate you for allowing me to talk about whatever I want to talk about. Make better choices awe ora bo sta riba caminda, pero tambe pa full e summer season aki. Alrighties. See you again next week. Bye! Nog steeds bezig? Ik heb problemen met de verbinding. Of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m.